Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bugün kişimizin aziz mimarları, toyxanamızğa jinalğan aziz qonaqlar. Barchanızı bugünkü toyumuzda körüp turğanımızdan juda quvançlımız. Bugün köpten kütilgen kün, köpten kütilgen toy. Yaqın aytqanımızda Aymırza ağamız menen Gülasel apamızdan şağırında ülken toy. Sultanbek ham Nargizanın jaslari toyuna hoş kepsizler bir qol şapalaq urup qoyaq hareket. Demek köpten kütülgen toyumuzu baslayımız. Bugünkü toyumuzu kaharmanların acayip şuplık, baktlı, kin giyudu barşemiz. Orlarımızdan turup şafalaklarda orup acayip nastreneminen kütübalamız. Ortamızda Sultan Bekham, Nargiza, kol şafalaklar. Kelin başa ibo bilan kelibdi, kiyov tora yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan xuromaylab xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarfo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib andishayu odob ekan sarpo bilan kelibdi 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 xumo bilan Sultanbek ham Nargizaning jaslari to'yi o'ng bo'lsin deganlar qo'l shapaloqlar bilan ket. Рахмет, саламат болыңдар баршамыз өз орларымызға отырып алайық бүгінгі жастар тойымызды бастаймыз ағайлар тойымызды бастап беру үшін осы шаңырағымыздың бірқатар жас үлкен ағаларын апаларын яғни бүгінгі жастардың ата аналарын ортамызға мұрат етеміз ең бірінші жас үлкен ағаларымыздан Алишер ағамыз бар, Жаңабай ағамыз, Оразалы, Хайткүл апамыз, Дәмеш, Көзал, Айтбек ағамыз бар, Гүлшиқыр апамыз, Медет ағамыз бар, Гүләсел ағамыз бар, апамыз бар, Айсұлу апасы бар, Бахадыр ағамыз бар, дайысы, және де Сапаргүл апамыз бар, Құда тәріптен келіп отырған жас үлкендеріміз, Дәулетбай ағамыз бар, Алтын әжесі бар. Және де бүгінгі жастардың ата-аналарын ортамызға мұрат етеміз. Тойымыздың құдасы һәм құдағайы Мұрат ағамыз бенен Раушан апамыз. Және де Базарбай ағамыз бар. Және де тойханамыздың иелері Аймұрза ағамыз бенен Гүләсел апамыз бар. Жастардың мұрындық атасы һәм анасы Мұстафа менен Санабар апаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Келеміз жас күндер бүгінгі тойымызды ашып берсеңіз. Гүлістан халасы бар екен сұз жерде. Келек жасы көлер, қызметті жүрген жігітлер қыздар болса шақырыш берек жасы көлерді. Келеміз ортамызға. Демек, барша жасы көлеріміз келіп болған болса, біз бастай береміз, қалған жасы көлеріміз келе береміз. Бәршесі келеміз, мұрындық атасы, анасы, Тойымыздың құдасы һәм құдағайы бәрші-бәрші тойханамыздағы жас үлкендер ортамызға жетіп келді. Демек, бүгінгі тойымыздың қадірлі мейманлары диққат ытварымызды ортаға қаратсақ, азғантай тыныштық сақтап алсақ, бүгінгі жас үлкендеріміздің ажайып той тілектерін біргелікте есте береміз. Мархамат, бір шеттен бастай береміз, кімнен бастаймыз? Мархамат, жас үлкендеріміз. Ағамыздан бастаймыз, мархамат.
Hürmetli toy katnaşçıları, bagalarım, kızlarım, Menekey Sultanbek menen, Sultanbek balam menen, Nergize gelinimnin kosulu toyuna kelgen ekensizler, kudayım, kademleriniz kulu kadem bogay. Ballarım, ömür yaşlar uzak bogay, den sağlığınız küçülü bogay, ağız duruşunuz bekken bogay. Eki yakka teğinde hizmetleriniz buyurup kudayım, gelecekte bir baktlı, taktlı, devletli, çakarak olup cetilşip, okullarınızda tavuş bogay, diplom töylerinizi görün nasip etkey. Cumhurşka kırıp cumhurşlarınızı tavuş bogay kudayım, oyunu boş baktlı olgaysalar. Baktlı bunlar, oyunu boş keser kudayım. Ауызу биллахи мин шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Мен Султанбек балам, Наргиза кызым, сиздердин адресиңизге мен Алишер атамыздын агамыздын үйүндө осы башталгалы бери жакшы тилектер айтылып атыр. Жакшы тилек жарымырс дейт. Бүтүн нурс болуп келгей. Бакытты болуңдар. Актан аят болсун. Пайгамбарлардан шапагат, әулиелерден карамат болсун. Әр небеледен аман етсін, барлық істеріңе қыдырата да арсын, қырсық арылсын, денсаулықтарыңа берекет беріп, Алла берер жерін молынан істегей, Алладан не тілесіңдер де тілектеріңді бергей, үбірлі шүбірлі болып, отауларың биік болғай, тойың той қыласа бергей. Бақытты болыңдар, балдарым. Мен енді айта ғой. Ассалаумағалейкум, той қатынасшылары. Міне бүгін Almurat'lar çağırağında yas yürek, yas gülüyor olmadı. Bu konus emin bak bozun. Bunlar baktı bozun, ömür yaşasak, dinse ola bekim. Şu kozuğa ben kozuğa arıp özünün günü bozulur baktı tahtı bir çağırağı kuzetsin. Hem benim niyeti olsun da yas niyeti olur. Әлі яқшы мұна қайыным, келінім, мұна беріп атқан тойларыңыз құдайым оң болсын. Мұна балаларымыз бақытлы болсын, құдайымен екі жас бақытлы болып, өбірлі, чүбірлі болып, дүниеда ең бақытлы семья болсын. Бұлар қайырды жүрсеңде жойтқанда жолың болғай, қыдырата жолдашың болғай, аман барып, сау көп, жұмысларыңызда мол-мол табыс болғай. Мәртебелеріңіз бәлен, ырс насибелеріңіз мол көл болғай. Дүниедағы ең бақытты семья болып ата-анаңыздың алдында аман жүргейсіздер құдай. Әулім бар, ассалаумалейкум бәріңізге кешке. Ағайын туғалар, осы тойға көп болып келіп отырған жасы үлкен жасы кішілер. Міне бүгін менің құдам Әлишер ақтық баласын үйлендіріп, Аймырзаның баласы ғой енді, сонда да енді құданікі ғой бірінші. Сол құдайым, сол менің Сұлтанбегім, келінім Наргиза менен бақытлы тақтылы болсын құдайым. Сол жайған тастырқалары мұдан тойға жайысын. Сол екі балам бақытлы тақтылы болып өніп өссін. Қызметлер екі жаққа да нәсіп етсін. Осындай һәм мені ақылық шаулықты үйлендіру нәсіп ете берсін. Кім айтады? Кім айтады? Міне Сұлтанбек балам, мына бүгінгі тойың құдайым оң болғай. Міне сонша қаракөз ағайын туған ел халық жиналып төре жолдасың тілектерді беріп жатыр. Құдайым шын тілектеріңді Алла қабыл еткей. Құдайым шы бақытты болып қосылумен қошағар өніп өс өбірлі жүбірлі болып құдайым шы бақытты тақтылы бір жақсы қарақалпақта бір жақсы қожалық болып жетішкейсің құдайым мына атаңдай. Тойың оң болғай, құтлы болсын. Кім бар енді? Кім бар? Міне үрметті қалайық, бүгін бір сондай қуанышты күн. Сұлтанбек менен Наргиз
кызыбыздын туулган күнү. Тойлору оң болсун, кошоңуз менен кошо карың бактылуу болуңар. Ошо атаңыздын жолдорун берип, ошо бактылуу дөөлөтлүү болуңар. Баадир. Баадирге бер. Жакшы мине. Баңадан бери жаш өлкөлөр жакшы тилек айтып отурго баары кабыл болсун. Мына жиенимиз кошулуп атканы менен коса карып, ошо келин менен бактылуу тактылуу болсун. Түбү бир сакасы муң болсун, өнү болсун. Ошо жакшы күндөрүндө көп болуп жүрө берейик. Ошо Алишер ага алдыңыз ошо актык сүйүн, соолук сүйүн. Ошо кубанычыңызга серик болгойм сага. Балдарым бактылуу болуңар. Көздөрүңүздө өнүгөс өбүрө сүбүл болуңар. Бактылуу, тактылуу шаңырак болуң. Мынакей урматтуу конактар, мына бүгүн сиздин мурундук балам Аймырза кызым Гүлсен мынакей улун үйлөндүрүп той берип аткан экен. Кудайым оң болсун. Тойларыңыз тойларга улассын. Ошо мына эки жашыбыз бактылуу болгай. Өзлөрүнө өнүп өсүп, ошо өбүрлү шүбүрлү болуп ата энесинин алдында, эл калкынын алдында бир жакшы перзенттер болуп жүрсүн. Жакшы шаңырак болсун. Ошо барха тойларыңызга келгенбиз. Бактылуу болуң айналайын. Дамеш. Келиним менен балам келин алып той берип атыр экен. Той кутлуу болсун, оң болсун. Балдарым бактылуу болсун. Мирин, өбүрлү чүбүрлү болсун кудайым. Ассалому алейкум, урматтуу меймандар. Мине бүгүн тоюмуздун себепчиси эки жаш мынакей күйө балам Аймырза, сиңлим Гүлсен элге калкка той берип дастарханды жайып атырган экен. Өзүнүн аталык биринчи вазифасын аткарып атырган экен. Кудайым балдары бактылуу болгой. Өңгөй, өскөй, өзөрүнөн көбөйгөй кудайым. Сол һәм мени осындай жакшы ниет тойларга жеткизсин. Быйыл ялла тоюн тойласак, эндиги жыл ялла тоюнда отуруу насип этсин. Кудайым мына Алишер атасы менен Айсулуу мамаларынын жолдорун берип, осындай актыкларынан булар үйлөндүрүп отуруу насип этсин. Һәм келген агайларды көрсөк, тойларда көрсөк. Алияш урматтуу айгандар, мен айтылган тилектердин баары орундуу болсун. Мына эки жаш бактылуу болгой. Кудай жолдоруңуз берсин. Үлкен шаңырак болгой. Хамме кызыктан агайын туугандар, хамме биз көрүшүп жүрө берейик. Рахмат, үйлөрүңүз той болсун. Бактылуу болсун. Ассалому алейкум, урматтуу тойго катнашып отурган меймандар, кеүле ашык азизлер, ниетлериңиз биринчиден өзүңүзгө да кабыл болсун. Мына улубуз менен кызыбыздын кудайым мынакей ата анасынын арманларын орунлап, окуп, узатылып кетип атырыпты кызыбыз. Бактылуу кыз болсун, бактылуу уул болсун. Семьясы беккен болуп, өбүрлү шүбүрлү болгой. Ата анасынын баркыла кубанычы болуп жүрө бергей. Тойга келип аткан амме жакшы ниетли адамдардын үйлөрүндө тойлор болгой. Дайым бир усулардын кызыктуу күнүн көрүп жүрүү баарыбызга да насип эткей. Сол менен бирге мынакей алыстан Дастан баламыз кеп баскарып атыр экен тойду. Кудайым Дастан баламызга да ушундай улларын үйлөндүрүп, кыздарын чыгарууну насип эткей. Тойлоруңуз тойго уласын, ушундай үлкен тойканаларда эндиги жылы Алла тойлорунан берүү насип эткей. Тойлоруңуз тойго уласын, бактылуу болуң балдарым. Мен бүгүн мен кайным менен Гүлсен улун үйлөндүрүп той берип атыр экен. Тойлорун оң болсун. Султанбек, Наргиза, бактылуу болуң, өнүп өсүң, ден соолуктарың күчтүү болсун. Аңсаган армандарыңызга жетиң. Бактылуу болуң. Болдума? Кирме бири берейинби? Ау. Ассалому алейкум, урматтуу меймандар. Мен бүгүн аулымызда үлкен той. Аймырза менен Гүлсен келин түшүрүп, менин
Мұрат күйеу бала мен Раушан сіңлім қызын ұзатып атыр деген құдайым. Тойлар тойларын аласын құдайым. Мына Сұлтанбек балам Наргиза қызым бақытлы болсын құдайым. Айсұл апа, Алишер аға сіздерге, Сапаргүл апа құтты болсын құдайым. Хәммеге ағайын туғаларға. Құдайым, екі жастың қызметкерлері берсін құдайым. Районға, республикаға белгілі шаңырақтар болып жетсіне құдайым. Со амашылық болсын, тойдан бас шықпасын, Аймырза, Гүлсен, Мұрат, Раушан. Со күніменен қызмет істеп жатып, міне құда құдағайла, рахмет қызметкерлері, Алладан қайтсын, қоңсы қобалары хәммесі. Хәмменің басылары тойдан шықпасын. Мына байрамлар арафасында тойлар болып жатыпты. Мына 8 март аналарымыздың байрамы, 21 март Наурыз байрамлары, міне ораза хайт байрамлары еді. Хәммеге құтты болсын. Хәмменің шаңырағына амашылық тілеймін. Бекем денсаулық, жұмыстарға табыс. Үлкен жасыл көлдеріміздің һәм уақыт аман болсын. Орылар төрден болсын. Гүлсен Аймырза, тойларыңыз тойларға болсын. Мұрат, Раушан бақытты болсын. Баламыз менің қызымыз. Хәммен жеткізсін осындай жақсы сөзге. Рахмет Хәммеге. Вай бау, бәрін айтты алмалар. 25-ші майда майтуыңыз керек еді. Соң қоңырау байрамлары бар деп, не? Ал, және бір апамызға қойды. Анаргүл апамыз келеді екен ортамызға. Мархамат. Ассалаумалейкум, құрметті қонақлар. Жастар. Мына екі үйім бақытлы болсын, дені сау болсын, уақыты қош болсын. Ата енеңізге қызмет етің, на папамның жолын берсін, құдайым. Аймырзаға тойларың сойға ұласын, қызметтері бұйырсын. Со, мен анама қандай қызмет етсеңіз, сондай қызметі бұйырсын сілерге де. Аймырзаға тойларың құтылы болсын. Әмен осындай тойға жеткерсін. Жамалық көрмең, жүзіңіз төмен қарамасын, Сұлтан айналай. Бақтың жатпасын, қатарың алды бол. Өздеріңізден көбейіп, үбірлі-шүбірлі болып, ойнап күліп жүре берің баламай. Әмен осындай тойға жеткерсін. Ассалаумалейкум, құрметті қалайық. Міне бүгін себепші Аймырза күйеу бала мен Гүлсен сіңлімнің беріп жатқан тойлары оң болсын. Құдайым балалар өніп өсіп бақытлы болсын, түбі бір шақасы мың болсын, қатарының алды болсын, ата анасына қызметтері адал болсын, аталарының апаларының жолын берсін, жақсы ниет тойлары көп болсын, қызметтен еш шаршамаң, ата анаңызға адал қызмет істеп, ақ жыл абырайлы болып жүргенсіздер ең бақытлы семья болғайсыздар құдайым. Yaxşına. Salamayək məmməgə. Balam Sultanbek, qızım Nargiz. Nə toylarınız qutlu olsun. So halımızda aman bolğaysılar. Nə niyyət qılğan bolsa niyyətlərinizə yetə verin. Baxtlı olun. Ассалаумалейкум, құрметті қонақтар. Неге осы той баламан деген жақсы тілектер айтып отыр, бәрі орлы болсын. Сұлтанбек балам, бүгін неге шаңырақ құрып отсаң, бақыт тойларыңыз құтты болсын. Түбіңіз бір шақаңыз мың болсын. Қандай жақсы ниет еткен болсаңыз, сол ниетлеріңіз әмелге аса берсін. Мұрат, сіздерге рахмет. Көп-көп. Осындай той әмбеге нәсіп етіп, тойларда көрісіп жүре берек. Рахмет әмбеге. Балам, қызым, бақытлы болым. Шаңанасы беккен болсын. Армаларыңызға жете берін. Ассалаумалейкум, құрметті қонақлар. Неке себепші екі жас, екі жақты жақын қылып, себепші болып атыр құдайым балаларым бақытлы болғайсылар. Қызметіңіз екі жаққа теңдей бұйырғай құдайым. Өмір жасыңыз ұзақ болғай. Алдымызда аман жүрін, үбірлі шүбірлі болған жақсы күндеріңізде бәріңізге көріп қуану нәсіп етсін құдайым. Алдымызда аман болын. Әлішер аға, Айсұл апа, өмір жасыңыз ұзақ болғай құдайым. Орланыңыз жоғалмағай. Алдымызда аман жүрін. Аймырзаға, Гүлсен апа,
келдіңіз, оң болсын, қызмет бұйырғай құдайым. Бәріңізге де рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Міне біздердің бүгін шаңырағымызда үлкен той. Жүректерім менің Сұлтанбек Наргиза, бүгінгі құрбатқан шаңырақлаңыз оң болсын. Құдайым өзіңізден өніп өсіп, түбіңіз бір шақаңыз мың болғай. Елге елеулі, халыққа қалаулы келін күйеу болып, ең бір шаңырақтарының бірі болғайсыздар Құдайым. Атамның, анамның жолын бергей Құдайым. Солардың айтыр алдында аман жүріп, біздер де со қызметлеріңізді көре бергейміз. Мына Қоңырат пенен Созауыттың ортасында құрылып жатқан алтын көпірлеріңіз сам құтты болсын. Құдайым со көпірлер арқылы жақсылықтармен қатынаса берейік. Мұрат Раушан, мына ұлыңыз құтты болсын, қыз бізге құтты болсын. Құдайым солардың қызметлері бұйырып, со тең көріп, ағайын туысқан, құрбы құрдас, қоңсы қобалармен тең көре берейік. Бүгінгі тойда қызмет істеген әмме туысқаларыма, ағайын туысқаларыма, қайнағаларыма, аталарыма өзімнің шексіз минадарлығын білдіремен. Құдайым солардың тойларында қызмет ету әммеге несіп ете берсін. Рахмет және бір мәрте, өмір жасаңыз ұзақ болсын. Алдымызда аман ойнап күліп жүре берің. Бақытлы болың! Ал енді мұрындық атасы мен мұрындық апасы ортамызда мархамат. Сәл алдылап шығып аламыз. Сұлтанбек балам, Наргиза қызым, мына тойларыңыз бақытты болсын. Оң болсын, өзіңіз бақытты болғайсыздар. Шүбірлі шүбірлі болып, ата-аналарыңызға адал еменет етіп, ата-аналарыңызға разы қылатын перзент болғайсыздар. Өзіңізге де ималы, диянатлы перзентті нәсіп етсін. Бақытты шаңырақ болғайсыздар. Бақытты болыңдар. Не, қызым, балам, бақытты болың. Ағам сыйлап беріп жатырған, рахмет. Әмменің үйінде жақсы күн болсын, бақытты болың. Саламат болыңлар, енді бір оптым шапалақ ұрып қояқ, жас күндеріңізге тойлары оң болсын деп қаламыз. Рахмет, алдымызда осындай жас күндеріміз аман болсын. Енді болды ғой, әмме айтып болды. Енді келінге өт, берме шақыра қояқ, келінге өт келеміз. Ата-аналарымыздың, ағаларымыздың, апаларымыздың қасында бір естелікке суретке түсейік. Бүгінгі тойдан естелік болып қалсын ағайындар. Ал қараймыз, бір естелікке суретке түсіп қояйық, ондан кейін бүгінгі тойымен құттықтап қоямыз. Арнайы сауғалар болса, осы жерде тапсырамыз. Ондан алдын бір естелікке суретке түсейік, бүгінгі тойымыздан бәршемізге естелік болып қалсын. Қане, қараймыз. Қараймыз, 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 қараймыз. Осыдан кейін торт кесу мәресім болады. Қызметте жүрген жігітлер болса, тортымызды тайырып тұрайық торт кесу мәресіміне. Қараймыз, қараймыз. Болды, я? Болды, рахмет, музыка рахмет. Ал, жас үлкендеріміз отыра береміз, тойымыздың төрі сіздердікі. Беймәлен тойлай береміз, мархамат. Біз ары қарай жастар тойын дауым етейік, келінге ортамызға келеміз. Ой, ой, молодец. Сауға бар ауа болды, тапсыра береміз азында. Келінге сәл алдыға шығып алайық, ұсы жерде тапсыра берейік сауғаларды. Ой,
келін Сұлтанбек, сәл ортаға келін, айқал тапсыра береміз. Әжайып той соғыларын қабыл етіп аламыз жас күлдерімізден. Ауа, подарқын беріп сүрет күн сөйберін болды. Сүрет күтші олайға ғайдылыр. Ондан кейін мұрындық атасы ажайып сауғылар мен тайын тұрды. Қараймыз, қараймыз, қараймыз. Рахмет, ағайындар бір зат келісіп алайық, еле той болады ағайындар. Қазір басында түсу шарт емес, сәл ортада да түсуге қызық болады. Сол үшін бәрін есепке алған қалды. Мына мұрындық апасының сауғасы ма? Тез-тез қабыл етіп алайық, одан кейін торт көрсету мәрәсіміне нәубетті береміз. Тортымызды алып келе бер ортамызға, кел. Тортымызды алып келе бер ортамызға. Сәл Аллау қой бір, Аллау. О-о-о-о, бол. Ал, сүрітке түсіп алайық, тез-тез-тез-тез түсіп аламыз. Болды, рахмет. Ал, насы сауғалады, ал жіберек. Торт көсі өмәресімден әубет, мархамат, әжайып музыкаларменен бүгінгі тортымызды кетеміз. Наступил, счастью дверь отворил, собралась вся семья, вся родня и друзья. Главный день наступил, счастью дверь отворил, собралась вся семья, вся родня и друзья. Ахмет, келінге бір-бірімізге жегіз қояқ тортларымыздан. Шаңыран сұсы торттай, мазалы болсын деп қаламыз. Жүректегі сезімді айталмасам есімде. Бұл махаббат, бұл махаббат. Жүректегі сезімді. Ол шапалақлар керек ағайлар. Шапалақ ұрып қоя қарай келінге өзге. Рахмет. Сұлтанбек, қасында қыз бүгіннен бастап саған кім болады? Келіншегім.
Кенжеңің өмірлік жолдасың. Екінші анаң болады, азында оятады, кіріңді жуады, ауқатыңды береді. Ақша тауып қайт деп көшеге жібереді. Өмірлік жолдасының аты неше әріп? Еш қызық көрдің ба? Жеті әріп. Жеті әріп. Әр бір әріпіне кенжеңі тариф бересің. Бүгін тойыңыз ағайындар, қалегенше тариф берсең болады. Буква Н, Н. Нұрымсан. Оха, нұрымсан. А. Айымсан. Ойбау, аха. Р. Рас дейш. Рас көйсең. Оу, рас көйсең, аха. Г. Көзді алсаң. Е. Еркесең. Ерке ме? Ерке, аха. З. Сала тойсаң дейш. Е. З. Занымсаң. О, а. Ау, өзінің қатынығы, өз айтсыз шеш, өз, өз. А? Айсылуымсаң. Айсылуымсаң, о-хо, шамалақ. Үйге барғанда айсылу деген кім деп мен жеп жүрмесін мынау? Прос еркелетіп айтып атып, да? Көз түймесін, қол шапалақла ұрып қояқ келінгенімізге. Аз білік қолында тәріп. Орнымызға бара береміз, бармалай. Демек, тойымыз басланды десеген болады ағайындар. Енді ортамызға лента кесуден алдын бүгінгі Сұлтанбектің қарындасы бар екен осы жерде. Шахнозама қарындасымыз келін. Ажайып қосты, орнымызға бара береміз. Ажайып қосты тайырлаған бүгінгі ажағасына һәм кішесінің тойына. Мархамат, ортамызда қарындасымызға нәубет. Ақ жеңеше құтты болсын қадамың, жары болдың менің алтын ағамның. Келін келіп отбасымыз үлкейіп, той жасадық салтын сақтап бабамның. Thank you.
Рахметлеримизди айтып каламыз. Биз ар карай тойубузду давам этейик. Лента кесүү марасимине навбет. Султанбектин жораларына ким бар? Шампанскийди ачып беретин. Лента кесетин карындашыбыз янымыз келемиз ортамызга. Шампанскийди ачып беремиз жигиттер. Мени жигиттер керемет жигиттер, мана биз жигиттер, жигиттер, жигиттер. Сегиз кырлы бир сырлы биздин жигиттер. Мени биздин жигиттер, жигиттер, жигиттер. Мени жигиттер. Шампанское открыло. Шампанское открыло. Удачи, милый. Шампанское открыло. Кеттік. Атықпа. Бір, екі, үш. Шампанское открыло. Бес сараймен деген сіз ат болуымыз керек. Төрт. Төрт. Ой, саламат болын. Стакалларына құйыш бірейік. Келінге өнің стакалларына құйыш біреміз. Лента кесу мәресімі. Ал, лента көсу мәресімде нәубет, кеттік. Атыңыз кім? Муслима. Муслима, қане, сән неқылау тұрамыз, е? Қатты айтамыз, кеттік. Қаламларының үші да, қызыл қалам тұролли, легетлерінің үші да, менің әкем тұролли, қапа болман еңге жонсыз хамадан тұролли, лимон, лимон дейділер, лимоны хама ейділер, әкем білен еңгемні севішкенлер дейділер. Қол шабалақ керек, болды ма, барма және айтатылар? Болды, е? Ал, ажайып музыкалар менен лен. Балам, синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай. Тоже, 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 тоже песенку поет. Гоп, гоп, гоп. Рахмет, еселікке сүретке түсіп қояйық. Біз тойымызды ары қарай дауым етеміз. Енді ортаға шығып тілек айту деген нәрсе болмайды, ағайындар. Кейінгі уақытта тойларымызда өздеріңіз ғана көріп отқан болсаңыз керек, ортаға шығып тілек айту деген нәрсе жоқ. Арнайы микрофон, арнайы камераменен бүгінгі той тілектерін сіздерден есте береміз. Сауғалар болса апарып тапсыра береміз, ағайындар. Көрмей қалады, білмей қалады деген нәрсе болмасын. Камера түсіп тұрды, ертең видеодан кім қандай сауға берді, той иелері өздері көріп ала береді. Көп уақытымызды ойын зауқымызға, әжайып конкурсларымызға ажыратайық. Демек, әжайып қосшыларға нәубет, келінге орнымызға отыра береміз. Бәршімізді ойын зауқыларға мәрәдістеміз, ойнаймыз, күлеміз. Бүгінгі тойымызды әжайып қылып өткереміз. Мархамат, сұраулары бойынша әжайып қосшылар сілер үшін болады. Қалым Архамат, бәрше-бәрше меймаларымызды, ойын зауқларымыз қамырат еді қаламыз ағайлар. Тойлар құтлы мәбірек болсын. Кездесіпті сол кеште тойда, дедім бірден анамая. Жүрмейді екен жүрекке айла, Құда шағыз маладая. Бейлі шықтым ортаға қарай, Құда шаға құшақ жая. Әй ғарында сесімің қалай, Қара ғая. Есімің болға дейша емес балқия, Құдбаша билейікші кел бір партия. Бақытым болуында мен гарантия. Балқия, балқия. Есімің болға дейша емес балқия, Құдбаша билейікші кел бір партия. Бақытым болуында мен гарантия. Балқия, балқия.
жаңағы серінің балдай махаббатқа жүрегім мас бара жатыр теңеуім қалмай алма мойын қиылған қас сені сүйсе балға дейшана сені сүйдім балқия жан сыйға тарттым мән падишаны танысуй Есімнің балға диша емес балқия Құрдаша билейікші кел бір партия Бақты болуына мен гарантия Балқия, балқия Есімнің балға диша емес балқия Құрдаша билейікші кел бір партия Бақты болуына мен гарантия Балқия, балқия Балғадиша емес балқия Құдаша билейікші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия, балқия Есімнің балғадиша емес балқия Құдаша билейікші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия, балқия Бәрші бәрші мималарымыздың құрдық әні Көздерің нұрдан тараған Көңілім сені қалаған Көрімдей қасын жанымнан Сен үздіп жаным сағымнан Көздерің нұрдан тараған Көңілім сені қалаған жанымнан сен іздеп жаным сағынам махаббат жоқ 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 деме жаным сен үшін күйіп жана беремін жүрегім жоқ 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 болып жаным жаныңа бара бара беремін махаббат жоқ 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 деме жаным сен үшін күйіп жана беремін жүрегім жоқ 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 болып жаным жаныңа бара бара беремін Түсімде көріп өзіңді жүректі күнде жұбатам жанымды олғар жанадам өзіңе қашан жолығам Түсімде көріп өзіңді жүректі күнде жұбатам жанымды олғар жанадам өзіңе қашан жолығам Махаббат жоқ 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 деме жаным сен үшін күйіп жана беремін жүрегім жоқ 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 болып жаным жаныңа бара бара беремін махаббат жоқ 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 деме жаным сен үшін күйіп жана беремін жүрегім жоқ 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 болып жаным жаныңа бара бара беремін We'll be right back.
берші мейманларымыздың құрметіне. Салам, ойлар қыбырек болсын. Барам десем барам, сүйдім сені күлнарам. Әй, жаным деп күлнарам, күнде саған барам. Сеннен хабар жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам, сүйдім сені күлнарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Келмедің сен күнарам. Әй, сұлу болып кеткен ауыл менен қалам. Қосықлар айтады, қара қалпақ балаң. Гүлленіп тұр міне, гүлленіп тұр далаң. Келмедің сен күнарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Қане марғама тағы да соралар бойынша бәрше-бәрше 2001-2002-лердің соралары бойынша ешін алағаныста. Соды зауыт 2001-2002-лердің құрметлеріне. Қалан құтлап ал, өзіңді жақтап ал, сүйемін өзіңді жүрекке сақтап ал. Болды, ай болды. Қалалысым бақтым, айналдым күн бақтым, сүйемін өзіңді жүрекке оттақтың жанына. Бойымды сексен назданып келерген қыпшай мен әтнәзік айналдым бүл көркем жанным, ай жанным. Ерекше күлгенін сендей қыз көрмедім, неліктен айтшы сен сөзімен сенбеді жанным. Жүрегің жүреді, настан көздер атпа. Қосанды алпыс келеді, келеді, тегі ұра жүргін іште. Ой жеткен әрте
бақты болсын, өзерден көбейсін. Әменім жақсы тойға жеткісін. Бүгінгі кешкі тойлары да жақсы өтіп жатыр. Балалар бақты болсын. Баламыз Аймырза менен қызымыз Күләсен ұлын үйлендіріп той беріп жатқан екен. Құдайым тойлары оң болсын. Жастарымыз бақытты болып, өздеріне өніп өсіп, үбірлі шүбірлі болып, ата енесінің алдында бір жақсы перзенттер болып, адал қызмет етсін. Сол және бір мәрте бақытты болсын. Не Айком мен Гүләсен беріп жатқан тойлары оң болсын, Құдайым. Сұлтанбек баламыз бақытты болсын келін менен. Үбірлі шүбірлі болсын. Тойлар тойларға ұласа берсін, қызметтер берсін, бақытты болсын. Аймырза Гүләсен міне бүгін келін түсіріп отырған екенсіз. Құдайым осы балалардың бақытты болсын. Қатал қызметтері бұйырсын, Құдай қалесе, Құдайым. Ендігі жылы Алла тойында отыру несіп етсін. Әмен осындай жақсы ниет тойларға жеткере берсін. Қатал қызметлері бұйырсын, тойлар тойларға ұласын, оң болсын. Бекешка, тойың құтлы болсын, бақытлы болғайсан, ауыз бүшпен, маңғыл болсын. Сол бақытлы ме? Сұлтанбек балам, Наргиз қызым, мына тойларыңыз құтлы болсын, бақытлы болың. Өсіп, өніп түбіңіз, бір шақаңыз мың болып, тойыңыз тойға ұласа берсін. Айрозаға, Гүлсен апа, тойларыңыз құтлы болсын. Султан, Наргиз, сіздерді бақытты емен, көздері шамал көрсетмегей, Құдай қалесе ендігі жылы Алла тойға келеміз, бақытты болыңыз. Жақсы балаларым, бүгін мінекей Аймырза мен Гүләсен баласын үйлендіріп, дастархан жайып, дастархан тойға жайсын. Екі бала бақытты болсын, үлкен шүбірлі болсын. Ата-анасына адал қызмет етсін, Құдайым екі жаққа да қызметін етіп етіп, тұратын тең көрген ата-анасы, һәм мен жақсы етке жеткен. Ассалам алейкум, құрметті меймандар. Міне бүгін менің күйе балам Аймырза менен сіңілім баласын үйлендіріп, өзінің өмірдегі бірінші нелерінен вазипаларына құтылып отырған екен. Балалары бақытты болғай, өңгей, өскей, өзінің көбейгей. Қызметтері екі жаққа да теңдей бұйырып, өмірлі шүбірлі болып, Құдайым жақсы күлері көп болып, апамның аталарының жолын беріп, ойнап күліп жүре берсін. Бүгін мен айтқан тойлар оң болсын, күйе балам мен сіңілімнің. Құдайым балалар бақытты болсын, өніп өссін, өздерінен көбейсін, өмірлі шүбірлі болсын. Осылардың жақсы ниетте ойланда отыру нәсіп етсін. Біздерді әмені жақсы ниет тойға жеткізсін. Сұлтан аға бақытты болсын, жақсы болып кет. Аймырзамыз тойлары оң болсын, тойлар ұласа берсін. Екі жақ бақытты болсын, өмірі шыбырлы болсын. Қызметтер екі жаққа теңдей болсын. Не ойлайм, әммен жеткерсін, қуаныштар көп болсын. Не ойлаған ниеттеріне, арманларына жете берсін, жақсы ниеттеріне. Ал неғыл емес, қателесі жәмәті, сол Аймырза ағамыз баласын үйлендіріп, үйленгенін той беріп жатыр екен. Сол бақытты болсын, екі жас сол ата-ана алдында қызмет етіп жүре берсін. Басақ кезек тойлаға барайық. Сол ешқашан Аймырза үйінде қуаныш айырмасын. Басақ кезек Аймырза ағамыз үйіне тойға барайық. Ауыз іш болсын, денсаулық болсын, әмеске денсаулық тілеймін. Сол қатерлі коллективі айлықтары көбейе берсін. Аймырза елге ас беріп, той беріп жатқан екен. Екі жас түсіріп отырған келіндері қадемінде құтты болсын. Ауылдың мен деген семьяның бірі болсын. Сұлтанмен бақытты болсын. Өзіне өзі көбейе берсін. Бақытты болсын екі қыз. Қаным арқама тағы да сұраулар бойынша, қоңсы Төре Мұрат Гүлнар апамыздың сұраулар бойынша. Сұзыл бар айтарды жүрші ұнаша, құдаша, құдаша, бай құдаша, жарасақ екеуіз өмір тамаша. Құдаша, құдаша,
бойынша айтқанша құдаша сөзім бар айтатын жүрші оңаша құдаша құдаша бай құдаша жарасам екеуміз өмір тамаша жүрек қағысың құдаша сен менің әсем әнімсің анамға күтіп жүр сендей аруды сен менің құдаша аңсарлағымсың құдаша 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 сөзім бар айтатын жүрші оңаша құдаша құдаша бай құдаша жарасақ екеуміз марқама тағы да сұраулар бойынша соды зауыт 2001 2002 сұраулар бойынша соды зауыт 2001 2002 шашылар
совсем ни к чему. Аймырза, беріп атқан тойларың құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Осындай толыда сырғанда отыра бергеміз. Яш, мен көлеме, яш тосы айтылып отыр ғой. Аймырзаға мына шаңырақ түсіріп атқан екен, соқтан әніміз бақытты болсын, қосқанымен қосағарсын, тойлар оң болсын. Аймырза, беріп атқан тойларыңыз оң болсын, жастар бақытты болсын, тойлар тойлар қаласын. Аймырзаға тойларың құтты болсын. Со балаң мен келінің екеуі бақытты болсын айту. Алдарында ойнап күліп, со қызметтеріңізді істеп жүре беріңіз. Со жеңгем мен екеуіңіз қызықтарын көріп отыра беріңіз. Ал міне Аймырза жорамыздың тойы оң болсын, құтты болсын. Балалар бақытты болсын. Үмірлі шүбірлі болсын. Той көбейе берсін. Әмбей өте болсын, жақсы күндер болсын, тойлар бола берсін. Рахмет. Тойларың оң болсын, ең жас бақытты болсын, үмірлі шүбірлі болсын. Тойдан бола берсін ал. Той атеші болып жатыр. Рахмет, сау болыңыз мен. Ал міне аузынан не қылдың? Құдайыма да жақын елің жайқан. Бәсіғаларыңыздан тойларға келсін. Сіздерден осындай күндерің көп болсын. Балаңыз бақытты болсын. Мамалар, бабалар, балаңыз бақытты болсын. Құрметті қалайы, қалайы, бүгін Аймырзаның баласы үйленді. Ел халқы той жасап жатқан, тойы оң болсын. Екі жас құдайдың қызметі екі жаққа теңдей болсын. Өздеріне өздері өні болсын. Өздеріңіздің ойлағандай, арманыңыздай ел халқы белгілі азамат келін болып жетілсін. Той тойға ұстасын. Әмен осындай жақсы күндерге жеткізе берсін. Яқшы, мына жастар тойымыз құдайым оң болсын. Жастарымыз бақытты болсын, өмірлі болсын, жүмірлі болсын. Әмемізден осындай құдайым келін түсіру несіп етіп, тойлар бола берсін. Мына беріп жатқан тойларыңыз оң болғай, құдайым жасаңыз бақытты болғай, өңгей, өскей, әмен осындай гүлдеген жігіттерге құдайым оң болсын, бақытты бол. Аймырза менен күләсен келісіп жатыр, бақытты болғай, өмірлі шүбірлі болғай, үйлеріне келді жақсы күнге келеміз, барлық үйлерге той тілейміз. Тойлар оң бола берсін, балаларымыз бақытты болсын, азымыз да аман сау болсын, қызметтері екі жаққа теңдей болсын. Аймырзаға мен күләсемін, бүгін жақсы ниетіңмен той болып жатыр екен, құдайым екі жас бақытты болсын, үмірлі шүбірлі болсын, екі жаққа қызметтері теңдей болсын, құдайым. Мына аз бір атақты белгілі ұл қыздар болып жетілсін, құдайым. Ассаламу алейкум, Аймырзаға! Тойлар оң болсын, екі жас бақытты болсын. Құдайым осындай фашы күндерде, тойларда, жақсы күндерде бірге болады естімесін Аймырзаға. Хәмеше фашы күндеріңізде, тойларыңызда, жақсы күндерде ауыз берсін осындай мәңгі қатар жүре берейік аға! Сау болыңыз! Аймырзаға, Гүлесен апа, беріп жатқан тойлар оң болсын. Келіп жатқан келінің адамдары құтты болсын, өмірлі шүбірлі болсын, өздерінен көбейсін, бір бақытты семья болғай, тойлар оң болсын. Ассаламу алейкум, той меймандары. Қадірді әніміз Аймырзаға мен Гүләсен апаның бүгін баласын үйлендіріп той беріп жатқан екен, құдайым тойлар оң болсын, екі жас бақытты болсын, өмір жастар ұзақ болғай, құдайым. Ешқашан өмірде сүрінікпеге, әмеше алғалары алғыз, тапқалары табыз, көргенлер қуаныш болсын, құдайым, екі жас бақытты болсын, бақытты болсын! Ассалам айкум, құрметті қонақлар, міне бүгінгі тойымыздың себепшісі екі жас бақытты болсын, Аймырзаға мен Гүләсен апа қызметтері берсін, оң болсын. Құрасын апа Аймырзаға беріп жатқан тойларыңыз оң болсын, жастар бақытты болсын, көшемізге жарасқыр келін болғай. Аймырзаға Гүләсен апа беріп жатқан тойыңыз құтты болсын, Сұлтанбек баламыз бір халыққа белгілі бақытты семьялардан бірі болғай, тойлар құтты болғай. Бақытты бол, бақытты деймін. Неймін, елжа бесі бақытты дейміз. Ата-ана ойнап жүр.
туған күні аялдаға бағын не себеді жас күнде үйіне той аламыз қане марқама тағы да сұраулар бойынша аймырза ағамыздың жоралары бәрше 73-лердің құрметлеріне аймырза ағамыздың бәрше жоралары 73-лер құтлықлайды ағайындар сұраулар бойынша сабырдың ұрпақларының сұраулар бойынша ғана мархамат еш шағын сәрімше намаларын ұстан сабырдың ұрпақларының еш Иногда чуть-чуть или чересчур Бэр билетчур под наш тречок Сюда билетчур, килю киричок Так чё, будет горячо, если есть чё Почему? Рэп предполагает панты, тесно Рэп предполагает протест Ком залагает, уйдет тест Но я не буду полагать, что всё конец Догорать протест, пиздец меня накрыло Охуенный тип, ты краш, ты выглядишь беспокойно Держи за лолю, пух, петь, без него не удобно Приезжай, Рахмет, саламат болыңлар, ортамызды ашып алайық, орламызға отырып алайық, не деген ойын болды, молодец ал, гап жоқ. Қапталдан қарап тұрып біз, не бір ойнайын адамына жүр, молодец. Ал, Сұлтанбек Босба, бүгін аналарымызға жайып сауға бар. Thank you.
Ja Sultanbek'tin joralarına kim bar mı yerde? Ja analarımızga jayıp sovga tayırlangan edi. Мен ортамызга Гүләсел апамыз белән Раушан апамыз ортамызга мәрәт итмекче мен. Бүгенге бақытлы келин-күйеудің аналары келеге ортамызга. Аналарымызга жайып сауға таярланған бүгін кейін уақларда тойларымызда дәстүрге айланып отырған аналарымызға жайып сауға таярлаймыз. Гүләсел апамыз белән Раушан апамыз қайда? Бар-бар, бол-бол. Келеміз аналарымыз. Келінге төмен көтсеміз. Келеміз. Sultanbek'tің жоралары. Біріңіз хабарласып бересіз ба, Sultanbek'тің жораларына кім бар? Келін, ана. Ортамызға келін. Sultanbek'тің жораларына бір бала хабарласып бер. Bugün hammadan baxtli, hammadan quvonchli usu analarimizga shapaloq urib qo'yaqchi. Bugun perzent o'zi tug'ilgandan boshlab anasiz deb boshlaydi. Mama ovqat qayoqda? Mama kiyim qayoqda? Mama papka qayoqda? Akasi bir marta izlaydigan bo'lsa bo'lsa papa Mamam qayoqda deb so'rashni izlaydigan u har doim bizlarni o'ylab yuratun. Alpeshlab avaylaydigan o'zlari avtobusda yursa-da farzandlarini taksimingiz qo'yat bo'lanalar. O'zlari jempir kiysa-da farzandlarini kurtkingiz qo'yat bo'lanalar. O'zlari och bo'lsa-da farzandlarini to'q qilib qo'yatin analar. Biz farzandlar keyingi vaqtlar ulma tasvir bo'lib ketdik ag'aylar. Azanda yerda turib Telegramdan Instagram Telegramdan yaqinlarimizni izlaymiz, biroq yerda azanda yerda mamamizni izlamaymiz. İzlemeydi bo'lib ketdik. Mamalarimizga mama seni yaxshi ko'raman deb aytmaydi bo'lib ketdik. Tek bayram, tug'on kunlarda bir sovg'a berib qo'yamiz, sol menen meni yaxshi ko'radi bilet deb o'ylaymiz. Biroq har kuni, har soat, har minutda analarimizga aytsak arziydi ag'aylar. Mama seni yaxshi ko'raman deb. Bugun osha farzandlaringizga sizlarga o'zlarining yaxshi ko'rayotganini O'zining rahmatlarini aytmoqchi, baxt to'yinda osha ikkov o'ylasqan ekan ham joralari men bir kelibdi. Demak, sizlarning qo'l shafaloqlaringiz bilan, ajoyib qo'shiqlar bilan bugungi sovg'alar qabul etib olamiz, ketdik. Алғысларым тек сен арқалы Алғыс алдым тек сен арқалы Сен тауымсаң сүйер арқамды Ана жаным барыңа шүкір Анам деп жаз төк келер аз ба Бауырқым боп шөк келер аз ба Мехір көрмей өт келер аз ба Ана жаным барыңа шүкір Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda, baktımda özün Ana canım barına şükür Rahmet kol şapalaklar kerek ağaydılar. Sultanbek bara beremiz. Al iki anamızda adden sür jibir. Ha iki anamızda adden sür. Süt yeng ülken sürükten çıkarıp bir yaxşı mı? A printin jızılıp ketti menden çıkar. Neng nahandan çıkarıp bir. Süt iki dana çıkarıp bir men atından kestik o. Men atından iki dana. Pulun tölep alad özler. Prost men atından bersen boldı.
Болды ма? Ауа, болды, рахмет. Ал, тұрып тұрамыз. Енді Сұлтанбектің жораларының аналары бар екен осы жерде. Сұлтанбектің жораларының аналарын ортамызға мұрат етеміз. Келеміз, бүгін барлық аналарымыз әжайып сауға барақ айдылар. Келейік, қайда? Ой, саламат болың. Әне, перзентлерінің... Рахмет, молодец. Аналары келеміз, жораларының аналары. Жігітлер, сілер амнандай бір қатар дүзілі болайық ба, кел. Жігітлер, келім, амнандай бір қатар болып дүзілі болайық, аналарымыздай болып, ауа. Келім, аналарымыз бір қатар болып дүзілі боламыз. Және, келім, келім, мұнаққа шығамыз, сеймай атқалар, мұнаққа, мұнаққа. Ой, саламат болың. Рахмет. Енді бір затты әтібарға алайық, сілер перзентлеріңіз е, жора бір-бірімен. Сол арқалы сілер танысып, сілер қатынасып атыс. Молодец, перзентлері бір затты біліп алыңыз. Сілер үшін, сілердің жорашылығыңыз үшін міне аналарымыз бір-бірімен табысып, сілердің әр біріңіздің тойыңызда ұсындайып келіп, бір жақсы қып өткірейік деп жүтті. Аналарымызға бір шапалақ ұрып қояқшы, алдымызда аман болсын, осы перзент деп. Әрдайым перзент үшін әмі нәрсеге тайын бұл аналарымыз. Ал, бәрші тойларымызда тек екі анамызға соға берілетін еді. Бүгінгі тойымызда сенсация жаңалық десеген болады. Мен өзім неші той басқарып бұндай зат көрмедім. Әзір бірінші көріп атырман, жүді қатты қуанман тұрман. Бір сілердегі мен өзім сезініп атырман да. Ал осы жігітлердің атынан перзентлеріңіздің сілерге болған әжайып сауғаларын, сілердің қол шапалақларыңыз менен, әжайып қосылары менен қабыл етіп аламыз. Мархамат, кеттік! Шапалақ керек, керек, керек! Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз түк келер азба, бауырқым боп шүк келер азба. Мехір көрмей өт келер азба, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Мынау, ана мектепте соң қоңыраудай болып кетті қомдау. Балалар пітірген уақытта келеді ғой ата-аналар. Молодец, рахмет. Жігітлер отырып алайық, алдына отырып алайық. Аналарымыз қатарласып тұрып алайық. Жігітлер келін, алдына отырып аламыз. Айтсам да аз қаншама. Жігітлер алдына отырып алайық, аналарымыз артта тұрсын. Ой, саламат болың. Молодец, зор идея ойлап тапқан екенсіз. Рахмет, жігітлер. Бүгін барлық аналарымызға сауға бар ағайлар. Қандай сауға берсегім аз аналарымызға. Күліп тұрамыз, күліп тұрайық, күліп тұрамыз ағайлар. Бүгін той. Қараймыз, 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 қараймыз. Тұрып тұрамыз. Ал, қараймыз, қараймыз, қараймыз. Ой, саламат болды. Болды ма? Болды, рахмет. Қол шапалақлар керек, ағайдылар. Шапалақ ұрып қояқ, жігітлер. Молодец. Ой. Рахмет, отырып алайық енді, орларымызға отырып алайық, келінге орнымызға барамыз, аналар орларымызға отырып алайық, енді конкурсқа нәубетті береміз. А,
ал кийинки убактыларда тойларда жана да ажайып модага айланып атырган десеген болот. Үрүп адетке айланып атырган конкурс өткөрүү моду болду ага айлер. Тойга тамада чакыратын болсо эң биринчи сурайтын заты сенин ишсуңга чыгууң ким экенин кызык эмес, эң биринчи сурайтын заты сен конкурс өткөрөсүңбү деп сурайтын болду ага айлер. Ал ата бабамыздан келе турган дастурду кылып өткөрүп жүрөбүз тойларыбызда. Бүгүнкү тоюбузда да ажайып конкурс өткөрөйүк. Келем сауғаларды алып келейік. Бүгінгі той иелерінен арнайы 10 сауға алынған. Мен ортамызға 5 жігіт, 5 қызды мұрат етпекшімін. Енді келісіп алайық. Ағайлардан бір жігіт болсын, класстастардан 2 жігіт, группаласылардан 2 жігіт дегендей, әр жақ, әр жақтан келейік, тек бір жақ болып кетпесін. Қызларымызда сондай келін тәрептен бір қыз, ағайлерінен, достарынан дегендей, әр жақтан келейік, 5 адам, 5 адам, 5 жігіт тайын, 5 қыз келеміз ортамызға. Ал үш қыз келді, төртеу. Мына қыздарымызға стульчикті алып жіберейік, жігіттер, ілтимасына. Қыздарымызға да бір-бір стульчиктен алып жіберейік. Мынандай қатарласып тұрып алайық, қатарласып қыздар. Мынандай қатарласып бір-бір стульчик. Ал сіздер мына жаққа өте қойыңыз, жігіттер енді өзіңізге алып жіберіңіз, ілтимас. Қыздарымызға әкеп берген болды та, болды. Отырың, отырың. Отырамыз, отырамыз, отырамыз. Тез-тез отырың, отырың, отырың. Отырың, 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 отырың. Тез-тез қимылдай қылтымас. Сіздер анақлап алып отырың, сіздер арлап алып тұрың. Яқшы ма, сіздер қағып кетеді, түкіп кетеді соң үшін. Сәл артылап алып тұрайық. Неше болдық? 1, 2, 3, 4, 5, 4 кел. Мына жігіт келсе болды. Ал, келдік. Ал, дұқат етіп тыңдаймыз. Ал, тойымыздың меймандары дұқат ытыбарымызды ортаға қаратайық. Қазір өзімізге жұп ап келеміз, жұбымызды. Яғни, жігітлер бір қыздан ап келеміз, қызлар бір жігіттен ап келеміз. Қой тұрып, айтып алайын, айтып алайын. Мынау ұлым мынау. Естіпейді амал. Тыңлап кетің, тыңлап. Жігітлер бір қыз ап келеміз өзімізге жұпқа. Қызлар бір жігіт ап келеміз, һәм бір орамалмен қосып ап келеміз. Бір орамал. Кеттік, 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 кеттік. Кеттік, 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 кеттік. Орамал, орамал, орамал. Трамс, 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 трамс. Трамс, еркін қайда, еркін, бір мейт. Орамал қайда? Шеше аламыз ба? Орамал апке, шешілетін орамал апке, орамал, орамал. Ап келеміз, ап келеміз, ап келеміз. Қатты-қатты. Аха. Ал. Болма, сен кішкентай балалар, артылау тұрып тұрайық, артылау, артылау, артылау. Артылау тұрып тұрайық, артылау. Тез-тез байлап шығамыз, тез-тез байлап шығайық. Қолларымызды байлаймыз, бір-бірімізге жұп болғаннан кейін байлауымыз керек. Бір-бірімізді байлап жіберейік. Кел, мына жігіт жәрдем беріп жіберші, ілтимасына. Қолын байлап жібер, тез-тез. Жұп болғаннан кейін бір-бірімізді қолымызды... Яқ, о, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бір-бірімізге байлаймыз, бір-бірімізге. Аха, жұп болуымыз керек, жұп. Тез-тез байлаймыз, тез-тез, тез-тез, тез-тез. Болды ма? Аха, шешіліп кетпеу керек, ағайындар, шешіліп. Мына, сіз артылау тұрып тұрайықшы, ілтимас, ілтимас, ілтимас. Артылау тұрып тұрайық, артылау. Болдық па? Болды, я? Рахмет. Ал, 10 жұп тайын, 10 жұп. Дұқат етіп тыңлаймыз, парный боп ойнаймыз бүгін, командовый ойын. Көреміз, қайсы жұп бүгін бірінші орында алады. Сілердің артыңызда 10 стульчик бар, 10 стульчик.
Қазір музыка қойлады, музыка болған уақытта ойнаймыз. Музыка тоқтап қалады, мен бір зат айтаман, зат, не обычный зат. Соны жұбыңызбен алып келіп, стульшке қоюымыз керек. Сілер кеткен уақытта бір стульшке алып тастайман. Кім стульшке қоя алмай қалды затын, сол жұп ойыннан шығып кетеді. Кездік қо, қазір музыка болады, музыкаға ойнаймыз, мен не обычный зат айтаман. Сол затты алып қайтуға сілер кеткен уақытта, мен бір стульшке алып тастайман. Кім кешіп қалса, соған стульшік жоқ. Стульшке отырмаймыз, алып келген затымызды стульшке қоюымыз керек. Ал, маэстро, музыка кетті. Ойнаймыз, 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 ойнаймыз. Жмет курок, я тот, кто ходит наперед, и мне не важен твой урок. Слушать много я устал, панда умный по годам. Панда много что сумел, хейтер мутит беспредел. Это кто такой? Пустой баклашка, пустой баклашка, пустой, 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 пустой баклашка. Вон, армаш, вон, вон, екеу, үшеу, ой, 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 төртеу, бесеу, алтау. Қаш, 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 қаш. Алтау, жетеу. Жетеу, жетеу, сегізіншісі қайда, сегізіншісі. Сегізіншісі қайда, сегізіншісі. Қой, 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 қой. Сегізіншісі қайда. Мұнақта, мұнақта бұрыс тұлшық бар. Ой, ой, болды, рахмет. Насы қырам, нау, не бағдар. Сілер не емжіз, аға, сәл артылы тұрып тұрайық, нау. Вай, вай, бас. Мына артта тұрып алайықшы да, кішкентай балалар. Мыналар ілтимас сілер. Сілерге ілтимас, ілтимас. Ілтимас, ілтимас. Сәл артта тұрып тұрайық. Ал, ойынның шартын түсіндік пе? Ойынның шартын түсіндік, ә? Ойынның шартын түсіндік. Қазір енді қане сілер кешіп қалдыңыз ба? Ә? Болды. Қазір диққат етіп тыңдаймыз. Қазір бұда чемпион анықлау қиын. Келіп, еркек адамыз отыру керек. Келістік қой. Сол затты алып келіп, еркек адамыз отыруыңыз керек, қыздарыңыз қасыңызда тұрады. Қазір стульшіктің арасы кіттай-кіттай ашаман, сіздерге қолайлы болсын деп. Ал кейінгі алып келетін затты музыкадан кейін айтаман. Маэстро, музыка! Женский помада, женский помада, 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 помада. Помада, помада, помада. Помада, помада. Женский помада. Женский помада. Женский помада. Ой, ой. Ал, кімге сушік жоқ? Болды. Мұна спорт залда жүгіріп жүрген деп жүрсің ба? Ал, көтер жіберейік помадаларды. Көтер, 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 көтер. Көтереміз, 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 көтереміз. Сіздермен қоштасады екенбіз. Аман бол. Отыра береміз, отыра береміз. Ал, бірінші, отыр, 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 бәрі сұяққа барасыз. Отыр, отыр, отыр. Кейінгі алып келетін зат. Братым Насбай, братым Насбай, братым Насбай. Братым Насбай, тез, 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 тез. Братым Насбай, братым Насбай. Братым Насбай. Братым Насбай. Сеге жоқ па? Ай, сен Насбайың қайда? О, мына, мынаған берсіңші оны. Қайта бала ұстай ма деп қыз ұстап жүр ғой Насбайын. Насбай наған бере берме екінші бірде. Отыр, отыр, кеттік. Ал, Насбайлар қайда? Насбайлар, молодец. Ат жіберің, ататылар. Ататылар атамыз болды. Ал, отыра береміз деме, қоштасамыз. Ал, сегіз жұплық қалдық. Сегіз. Мына кішкентай балалар шығып тұрыңдар, ілтимас. Тұра берсін, тұра берсін. Нықпай шығып тұрады қайта қолымнан. Ал, маэстро музыка кетті. Фак, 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 фак,
Мужской шапка, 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 малахай шапка, малахай шапка, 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 шапка. Отыр, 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 отыр. Шапка, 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 аляқта, аляқта отыр. Вай, вай, рахмет. Ал, шапкілет, ки, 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 шапкілет, ки, кеміз, кеміз. Кеміз, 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 кеміз. О, маэстро, музыка кеттік, ойнаймыз. Ойнаймыз, ойнаймыз, ойнаймыз кеттік. А! О! Екі мұңлық қызыл ақша, екі мұңлық, екі мұңлық. Екі мұңлық қызыл ақша. Отыр, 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 отыр. Екі мұңлық. Келің ұтылпан, неқа келеміз ұтылпан. Екі мұңлық, көтерек, көтерек. Көтерек, көтерек. А, мол, проезд жинап шығын, проезд жинап шығын. Нөкіске, нөкіске, е, проезд. Апшы, апшы қолларынан нөкіске проезд. Болды, аламыз, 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 аламыз. Музыка рахмет. Алдың ба? Нештің болы? 12 мың ба? Но, растам, санап тұрып, аке, бірінші орынға береміз. 12 мың сон, бірінші орынға бар, ұмыт кетпең. Ал, неше жұртлық қалдық? 1, 2, 3, 4, 5, 6, кеттік. Маэстро музыка. А, ойнаймыз, ойнаймыз, ойнаймыз. Мужской сагат, мужской сагат, мужской сагат, мужской сагат, мужской сагат, мужской сагат, отыр, отыр, мужской сагат, мужской сагат. Қане қолларымыз көрсетіп жіберейік, сағатларымыз көрсетейік, сағатларымыз көрсетейік, сағатларымызды. Аха, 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 молодец, мынада үшеуі жүр ғой. Сіздермен қоштаса береміз, отыра береміз, молодец, ажайып жұптылық. Ал, бес жұптылық қалдық, кеттік, маэстро, музыка! Ашки, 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 ашки. Енді, тұқат еп тұңлаймыз, енді мен айтқан адам ап кеп бастаймыз, адам. Мен айтқан адамды әкеп сүрге отырғызымыз керек, тұқат еп боп кетеміз, тұңлап боп, тұңлап боп кетейік. Тойханамыздың ішінде төртіміз қалдық, есаплап, қарап тұрың, төрт адам қалдық, төрт адам ап келесі әзір, төрт жұптылық. Мен айтқан адамды ап келеміз, тойханамыздың ішінде ең бойы күттай ап келген, жігітті ап келген адам ұтылады. Ең бойы ұзын жігіт болу керек. Ең бойы ұзын жігіт болу керек, ұзын жігіт, ұзын, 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 ұзын. Отырғыз, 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 отырғыз. Ал, болды. Шық тұрайық қылай, қатасы ұшылай шық тұрайық, ұзын жігітлер қасын. Ал, тұрамыз ұзын жігітлер. Қайсы, аяң түсіп тұр. Жақылайық, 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 жақылайық. Ал, қайсы жігіттің бойы аяң түсіп тұр. Қайсы жігіттің бойы келте. Бірге анықлаймыз шапалақ бірін. Енді мынау ұсын екен, я асыны мынау. Я мынаған не жоқ. Ал! Бұның бәлән ке бұл? А, мынада, мынау... Мынау келте дегелдер шапалақ құрай, келте дегелдер. Я, мынау келте дегелдер шапалақ.
Як, мынау келте дегендер шапала құрайық. Қайсысы мына аға, қайсысы кішкентай, біреуі кішкентай ғой. Біреуі ұзын, үшеуі теңдей отырды. Бәрі мен сәл мынау кішіні өзі. Я, со қайсысы кіші? Екінші. Екіншісі? Нома? Нома, Нома келте. Ал, болды, кім ап келді нан? Аман бол, аман бол. Ажай, той соғаларын беріп жіберейік. Марқамат. Мама, мама. Ажайып жұптылық. Ал, үш адам қалдық. Үш жұптылық. Көреміз, кім чемпион болады. Кейінгі ап келетін адам, ең бойыңыз ұзын қызды көреміз. Бойы ұзын қыз. Ең бойы ұзын қыз. Яқ, өзің болмайсаң, өзің болмайсаң. Ең ұзын қыз. Ой, рахмет. Мынан төртеулеп әкелді ғой мана дес. Мынау қалемесе деп отырғызып жіберді мынаны ал. Арна ысырып, идеріп. Ал, бойы ұзын қызға тұрайық. Ал, яқшы, қойып тұр, жақылы отырайық, жақылы. Ау, яқшы, апалар, мынау бір тойдың конкурсы, бір жаған чемпионат емес. Не қашып тұрайық. Ал, қайсысы келді? Мына қыз, ау, енді аяғы шешіп, жаңа аяқ жүргізе алмай жүрсіп еді. Яқшы, яқшы, ой ба, ау, яқшы. Апаларымыз анықлап береді, апа қайсысы келді? Мына каблогы барды, мына қыз келді. Енді несі, ал, қайсысы келді? Бүрін айтын болды. Ортадағы келді болып тұр да. Ортадағы келді ма? Болды ма? Ал, апаларға есепті алмай. Кім келді? Екіңіз бе? Ажайып сауғалар бар. Аман бол, аман бол. Ал, финал. Көреміз кім жеңімпаз болады? Сілер тойханаға қандай жақынлық? Класы ғой біздер. Клас. Сілер? Клас. Клас. Ал, класласлар жарысамыз. Дұқат ет тұңлаймыз. Кейінгі ап келет тұғын адам, дұқат ет тұңлан, кейінгі ап келет тұғын адам, ең үлкен нәхан семіз адамды көреміз ал. Нәхан! Ау, ол семіз емес, басқа адам бар. Болам, нәхан адам керек, нәхан семіз. Нәхан адам керек. Нәхан адам болу керек. Мына алмастырып атпа, не үйіп атыр? Алмастырып тұрсам на? Ана көр, қорып кетті ол сейін көріп. Жаңдып кетқанды көр, қорып кетті. Ал, орнымызда тұрайық, көреміз қайсысы бірінші орын. Ал, неші кіла? 120. Тошын айтайық бірақ, неші кіла? 107. 107? 120 ма? Қол шапалақ бірінші орын. Ой, саламат болым. Ала берсе, тойдан естелік ағалар, рахмет. Ал, бүгінгі жеңімпаздарымызға жайып сауға. Мархамат ажайып музыкаларыменен. Шайнек сізге керек шығар, е? Ал, бірінші орын иелеріне ажайып сауғаларымыз бүгінгі. Шапалақ, шапалақ, ұрып тұрайық ағайдар, керек. Қойып тұрсыз, берейін де өтмен ол. Ма, сағанам, шайнек берейін. Ал, болды, қол, шапала құрып қояқ. Бүгінгі жеңімпаздарымызға ғыламны. Бүгін кім ұту емес, осы жорамыздың туысқамызы тойын қыздыру. Дұрыс емес ба? Қол шапалақлар керек, ағайындар. Ой, орламызға отыра береміз.